السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين، وأخرجنا من بينهم سالمين غانمين غالبين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم علمنا الإخلاص ووفقنا للإخلاص واهدنا إلى الإخلاص وارزقنا الإخلاص وثبتنا على الإخلاص وأمتنا على الإخلاص وابعثنا بالإخلاص واحشرنا يا الله مع المخلصين والمخلصين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Saq paling pertame, tiang iring pelungguh sami kita semua agar kita selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih dan terus icanin tiang pelungguh sami berbagai macam nikmat dan karunia. Tiada henti, tiada putus Allah berikan nikmat dan karunia kepada kita semua. Timaq-timaq saq nikmat niki kadang ie kadun temaksiat tipaq Allah Subhanahu wa taala, aroq masih pade tetunah siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Napi buktinya? Walau kita bermaksiat kepada Allah, bahkan dengan segala nikmat yang Allah berikan kepada kita, ampure, Allah icanin tiang pelungguh sami mate penenteng, kadang ie kadun temelihat hal-hal yang diharamkan sendiri oleh Allah. Allah berikan kita telinga, kadang kita gunakan untuk mendengar hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Allah berikan kita lisan, lidah, justru ie kadun tegirang iur dengan, padahal teharaman siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Timaq saq maraq menike jamaah, ternyata Allah masih sayang kepada kita, masih pade teicanin umur jangke mangkin niki. Masih Allah berikan kesempatan kepada kita untuk menikmati bulan Ramadan niki. Maka jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tidak ada kata putus ndeq tekanggo tutuq searan bersyukur tipaq Allah Subhanahu wa taala. Terus siq luar biase, Allah taala, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Ar-Rahmanur Rahim. Menike entan maksiat tipaq Allah, bahkan bisa jadi seumur hidupnya dia maksiat kepada Allah, laguq leq penghujung, di akhir hidupnya dia bertaubat kepada Allah dengan sebenar-benarnya taubat, Allah tidak akan peduli berembe-rembe kebeleq dose. Angkaq ndeq naraq aran dengan ndeq teampuni siq Allah Subhanahu wa taala, berembe-rembe kelueq, berembe-rembe kebeleq dose manusie niki ndeq naraq aran lueq, ndeq naraq aran beleq leq julun Allah taala. Pokok saq mele tobat. Pokok saq mele tulak. Taubatan nasuha. Mumpung saq masih tican umur, sekali lagi jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Begitu kita taubat kepada Allah, Allah kemudian akan mengampuni segala dosa kita, tidak akan memperdulikan semua napi kemaksiatan saq wah tegaweq niki, yang pesuruq giliran tame jok dalem surge Allah Subhanahu wa taala. Dan ini menjadi harapan dan cita-cita tiang pelungguh sami. Tetep jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pasang di dalam hati kita bahwa tujuan tirup niki ndaraq lain, berembe entan lemaq adit saq uleq tipaq balen saq paling solah, saq paling megah, taoq saq paling solah, taoq saq paling indah, napi nike? Surge Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sampun tiang sampean tahun lalu persis bulan Ramadan juga. Nggih, awalnya tiang mewakilkan Abuna Tuan Guru Haji Muharrar Mahfuz dan alhamdulillah mangkin niki bisa lanjut bersilaturahim dengan masjid kita di sini. Sampun tiang sampaikan tahun lalu, mudahan saq masih pada inget, insyaallah. Idup niki due, mate nike due, tebangkitan due, ujung poton due. Napi maksud? Idup niki, jamaah tiang yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, lamun te ndeq gaweq dose, pahale gaweq. Terlepas dari ada yang disebut dengan mubah. Mubah niki tidak ada konsekuensi hukum, ndeq naraq pahale, ndaraq dose. Laguq secara umum, lamun te ndeq gaweq dose, napi gaweq? Pahale. Lamun te ndeq gaweq pahale, napi gaweq? Dose. Lamun ndeq kenaq, salaq. Lamun ndeq salaq, kenaq. Enggaq doang idup niki. Demen temate, due yaq tedait, ndaraq saq ketelu. Saq pertame napi? Bisa jadi akan mendapatkan naimul qabr, nikmat kubur. Lamun ndeq yaq irap saq aran nikmat kubur niki, napi yang akan dia rasakan? Azabul qabr. Maka dia akan merasakan azab kubur. Ndaraq saq lain. Nggih. Laguq Ustaz, pire kali tekaliq kubur niki Ustaz, ndaraq baiq ruen azab kance nikmat nike, sengaq wah lain alam, jamaah, itu yang disebut dengan alamul barzakh. Alam barzakh. Saq aran alam barzakh niki, ya, saq aran alam barzakh niki wah lain kondisi, jamaah. Angkaq pire juaq tekaliq kubur jamaah niki, tolang doang dait. Atau ini masih tilah awak nike, ndaraq ruen azab, ndeq naraq ruen nikmat, tetapi yang akan merasakan sesungguhnya adalah ruh. Roh tiang irap nike. Lamun leq dunie mangkin niki jasad yang merasakan, roh hanya mengikuti apa yang dilakukan oleh jasad. Ketika seseorang dimakamkan di dalam kuburnya, maka roh akan merasakan, jasad hanya mengikuti. Maka maraq unin tiang baruq, sekiranya ie betetanggean, ie besebelahan niki misal, dengan saq pade-pade mauq naimul qabr yang katanya yufsah qabruh, akan diluaskan dia kuburannya. Ulu berembe entan Ustaz tandin besebelahan, pade-pade entan teluasan, tegaluhan kubur. Ndaq tindeng laloq niki, terbatas akal ite manusie. Karena yang merasakan itu alam roh. Lemaq kemudian jamaah dibangkitkan. Sekali lagi, kalau dia tidak mendapatkan naimul qabr, maka dia akan mendapatkan azabul qabr. Demen tebangkitan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada dua kemungkinan. Apakah dia dalam kondisi yang mudah atau sebaliknya akan menghadapi kondisi yang berat luar biasa. Ndaraq saq tengaq-tengaq. Ndaraq cerite saq tengaq-tengaq. Pokok saq ndeq berat laloq, Ustaz, laguq timaq-timaq saq ndeq deang laloq, ndeqn bau jamaah. Lamun leq akhirat, mun leq tebangkitan, lamun ndeq susah, molah, lamun ndeq molah, susah. Nike doang. Terus poton jamaah paling akhir, kita akan menuju ke salah satu di antara dua tempat, ndeq naraq saq ketelun. Lamun te ndeq tame surge, naudzubillah, mbe tipaq dengan? Nerake. Nah, ini selalu harus kita kuatkan, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa ite leq dunie niki memang ndeq tiang ngoneq. Ndeq te ngoneq ape-ape tuni. Semendaq engkah te. 60, 70 empen tutuq. Nggih. 60, 70 nike empen tutuq, kemudian barulah kita akan menghadapi kehidupan yang tidak ada ujungnya. Nggih, maka kematian, kata sebagian orang, saq aran mate nike hanya istilah bagi manusia saja. Nggih, bahwa dia sudah tidak hidup di dunia lagi, laguq mbe taon? Alamul barzakh. Nggih, maraq Nabi Adam be, misal manusie saq paling pertame teciptaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala mangkin niki, telah menjalani ribuan tahun di kehidupan barzakhnya. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah 1400 tahun menjalani kehidupan barzakhnya alaihi salatu wassalam. Nah, niki gambaran tebandingan baik alam barzakh kance kehidupan dunia niki ndeq naraq baun banding. Uli maraq zaman dengan saq idup leq zaman Nabi laeq, wah, 1400 tahun kurang lebih ada di alamul barzakh. Tebandingan siq 70 tahun doang, wah, kali satak nike jamaah. Nggih. Coba nike. Napi lagi kemudian kehidupan akhirat. Nah, ini yang khalidina fiha nike girang tulang di dalam Quran nike. Khalidina fiha abada. Napi dengan khalidina fiha niki? Ini naraq poton aran khalidina fiha niki, abadi dia. Lebih dari 1000 tahun, 2000 tahun, 10.000 tahun, 1 juta tahun, 2 juta tahun. Ndak ada akhirnya. Nah, tebandingan kehidupan akhirat kance kehidupan dunia, ndaraq ntan bau tebandingan, jamaah. Karena terlalu jauh jaraknya. Ndak bisa dibandingkan sama sekali. Maka jamaah, sekali lagi, mari, nggih, kuatan angen. Sadari tujuan kita, bahwa kita semua kelak akan kembali pulang ke kampung halaman kita. Laguq mangkin maraq dengan merantau, jamaah. Pacu ntan ndeq merantau, mohon maaf niki. Kadang dait TKI, TKW nike saq pacu ntan merantau jaq uleq-uleq ndait bale nganjeng. Nggih. Uleq-uleq ndait bale nganjeng, bedoen bangket. Ampure, lamun saq kurang-kurang pacu jaq kadang karing jaq bale nganjeng. Kirim kepeng doang, alhamdulillah, lamun araq kepeng tekirim tipaq keluarga nike. Begitulah kita, kita sedang mengembara mangkin niki. Terus aran dengan mengembara niki ndaraq ngoneq, jamaah. Ujung-ujung uleq. Ndeq saq uleq napi aran dalam keadaan hidup, ya jasadnya yang akan dipulangkan. Ujung-ujungnya itu, jamaah. Sejauh ibarat orang sejauh-jauh lain keber kedit nike, yan uleq doang jok kesebun. Demikian pula kita, sejauh apapun kita terbang di dunia ini, pada akhirnya kita akan kembali ke kampung halaman kita, kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, ini yang sering kita ucapkan. Tetap, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sesungguhnya kita semua milik Allah dan kepada Allah kita semua akan pulang, akan kembali. Ya kan, nike tetap tucap nike. Maka jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah. Nggih. Allah berikan kita kesempatan mangkin niki menikmati bulan Ramadan. Syukur, jamaah. Nggih. Kenapa? Karena memang di bulan niki telipat gandakan amal teh. Dilipat gandakan semua amal kita pada bulan niki. Sekali nde ngucap subhanallah doang leq bulan puase niki, maraq basen Imam Nakhai, pade kene nde ngucap subhanallah 1000 kali di luar bulan Ramadan. Serekaat saq gaweq leq bulan puase niki pade kenen 1000 rekaat di luar bulan puase. Dan sekali sejelon saq puase leq bulan Ramadan niki pade kenen 1000 kali ente puase di luar bulan Ramadan. Nike entan telipat gandean jamaah amal leq bulan puase niki. Maka syukur kita. Syukur Allah berikan kita kesempatan untuk menikmati bulan Ramadan. Nah, adit saq dendeq kufur. Kufur kepada nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan disia-siakan setiap momen, setiap waktu, setiap detik, bahkan dari bulan niki adin saq araq baik gaweq te ibadah. Adin saq araq baik gaweq te ibadah. Ulama-ulama lain nike menike entame bulan puase jai luar biase. Dan beribadah maraq Imam Syafi'i, barangkali pelungguh sami sampun dengar. Imam Syafi'i saq setiap bulan puase nike 60 kali namatan Al-Quran. 60 kali setiap bulan puase. Nah, itu coba tecek mangkin niki. Lamun tiaq mele namatan sekali doang bulan puase, berarti jelo niki nyengken tebace juz 3. Nggih, aran wah tamen hari ketiga kita berpuasa bulan Ramadan, artinya kita sudah membaca juz 3 jika ingin menghatamkan Al-Quran sekali di bulan puasa. Anin temele namatan dua kali, berarti kali lipat dua, berarti 6 juz upah temakin niki. Ha, tinggal kita lihat. Terawih ndeqman malik jamaah dengan lain niki di zaman sahabat, Umar bin Khattab memerintahkan Tamim Ad-Dari dan Ubay bin Ka'ab radhiyallahu ta'ala anhuma untuk memimpin solat terawih. Apo saq serekaat nike satak ayat bace jamaah, saq serekaat nike. Itu, mohon maaf niki nggih. Mohon maaf doang. Imam adengan doang tan ngebace sekediq niki. Adeng tan bace la ilaha illallah saq tetandaq siq jamaah, engkah suruh jari imam tie ni. Mujur saq ndeq batuk semasjid terus nike, demin saq adengan, ye tetep sin bace alha kulhu, wal asri kulhu, wailul kulhu, laguq jeneng adengan tan sekediq. Ngelai pun batuk corona semasjid. Ngene ngene lah. Napi lagi tiaq satak ayat jamaah serekaat. Nike dengan laeq, padahal di antara mereka ada orang-orang sahabat yang telah dijamin masuk sorga nike. Sudah dapat al-mubasysyaruna bil jannah, sampun mauq berite kabar dari Rasul bahwa dia kelak akan menghuni sorga. Satak ayat saq serekaat. Utsman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu jaq 30 juz bacen saq serekaat, jamaah. Sekali nganjeng serekaat. Nganjeng bacen 30 juz, ndeqn wah rukuk, ndeqn wah, laun sekali rukuk berarti. Hanya serekaat salat witir. 30 juz. Nah, nike. Nah, itu lamun temele bau mele beloan sekediq, Islamic Center taoq nike. Nggih, sejuz semalem nike. Napi lagi inaq-inaq tiang niki. Kedung bedait leq peken saling cerite, "Aku entu tuk sembahyang leq mbe Islamic Center." Nyerok boyaq anak-anak laun bian Islamic Center lain. Tetu jok Islamic Center, baru empat rakaat gupuh boyaq bijen anak uleq, baru empat rakaat nike. Saq serakaat dengan sehalaman, saq due rakaat nike selembar. Kalau satu juz. Kenapa begitu betul-betul beribadah orang-orang terdahulu di bulan Ramadan? Ie telipet gandean pahale ente mangkin niki, jamaah. Dan ike, napi namanya, beribadah secara maksimal, salah satu wujud kesyukuran kita, syukur, alhamdulillah, Allah masih menyampaikan usia kita hingga bulan Ramadan. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya, alhamdulillah, sekali lagi, nggih, kita harus memaksimalkan betul setiap waktu, setiap kesempatan di bulan Ramadan. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang bulan Ramadan, nggih, hadis riwayat Imam Ahmad, nggih, rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah, dari Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, Rasul alaihi salatu wasallam bersabda, "Qad ja'akum Ramadan," telah datang kepada kalian bulan Ramadan, iftaradallahu syahrun mubarak. "Qad ja'akum Ramadan," telah datang kepada kalian bulan Ramadan, syahrun mubarak, bulan yang penuh berkah. Maka teparan bulan penuh berkah, bulan Ramadan niki. Nah, tadi tiang sampaikan, salah satunya bulan ini dilipat gandakan semua amal kita. Nggih, andin maraq saq baruq nike, jamaah. Sekali ente ngucap subhanallah doang pade kenen 1000 kali di luar bulan Ramadan misal. Terus berembe malik baca Quran. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang baca Quran, "Man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasanah wal hasanatu bi asyri amsaliha. La aqulu alif lam mim harf, walakinna alifun harf, wa lamun harf, wa mimun harf." Sai-sai saq baca Quran, sai-sai saq baca Quran, sopoq huruf nike mauq sekeq pahale saq setare kance 10. Arti nintin sekeq huruf nike 10 mauq pahale. Aku tidak mengatakan, base Nabi, alif lam mim nike sekeq huruf, ndeq. Alif sopoq huruf, lam huruf, mim sekeq huruf. Jari pire selapuq? Telu. Pire mauq pahale? 30. Sekedar baca alif lam mim doang. Nggih. Laguq ndaq ngulang alif lam mim, alif lam mim, baca Quran kene nike, jamaah. Alif lam mim doang sin bace 30. Piran niki taun mauq 30 pahale di luar bulan Ramadan. Terus berembe di bulan Ramadan, kalian 1000 doang, maraq basen Imam Nakhai baruq nike, bepire jarin? 30.000 yan mauq sekedar baca alif lam mim, jamaah. Uli berembe antan ndeq pacu-pacu Imam Syafi'i pun namatan jangke 60 kali saq bulan puase niki. Padahal girang sampean niki, sekire tebandingan ite kance Imam Syafi'i, sai saq paling memungkinkan tame sorge, jamaah? Imam Syafi'i. Imam Syafi'i enggaq doang andelan siq Imam Syafi'i mangkin niki ilmu saq sin ajah tipaq umat Islam, jamaah. Mazhabnya kita kenal dengan mazhab Syafi'i yang menjadi mazhab kita di Indonesia niki. Apu pire dengan Indonesia amalan ilmun Imam Syafi'i, berembe ruan pahale Imam Syafi'i nike? Ndeqman di seluruh dunia berapa orang yang mengamalkan ilmunya Imam Syafi'i. Ilmu usulul fiqhi yang pertama kali yang menulisnya, mengumpulkan jadi satu Imam Syafi'i. Pire manusie langan ie mauq pahale Imam Syafi'i terus ngalir, au ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang bermanfaat. Laguq timaq saq maraq menike jamaah, maraq unin tiang baruq niki pun 60 kali namatan leq bulan puase. Maka niki menjadi sekali lagi, indeq saq tao turut 60 kali, ya mane-mane enem kali jamaah, nggih. Enem kali nike berarti bilang lime jelo ente namatan jamaah. Nggih. Ndeq bau saq enem kali, ya mane-mane lime kali, silaq. Ndeq bau lime kali, mane-mane telu kali, lamun telu kali bilang 10 jelo ente namatan. Ndeq bau sekali, mane-mane sekali, ndeq bau telu kali, mane-mane sekali. Nggih, namatan Al-Qur'an. Biar apa, sekali lagi, adit saq maksimal. Ini berkah bulan puasa. Keberkahan yang berikutnya napi bulan puasa niki, ya makbul doa ente jamaah. Hai, lueqan te bedoa jamaah. Nggih. Sehingga ndeq naraq ya tecapai, ndeq naraq ya tedait, ndeq naraq ya temauq leq dunia niki kecuali atas izin Allah Subhanahu wa Taala. Ndaraq dengan berhasil, ndaraq cerita dengan berhasil karena kepintarannya dia saja, ndeq naraq cerita. Ndeq naraq cerita dengan hebat karena relasinya kance keluarga ni penoq kenal kance dengan, belum tentu, ndak bisa. Kalau Allah Subhanahu wa Taala tidak meridhoi, ndeq bau berembe-rembe anta. Harta ni yaq kumpul selapuq umat manusia, yaq tulung dia, lamun ndeq reda Allah Taala, ndeq bau jamaah. Ini menunjukkan bahwa kita betul-betul butuh kepada Allah. Berdoa. Mangkin niki kesempatan berdoa. Makanya Rasul sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, "Inna lis-shaimi 'inda fitrihi da'watan la turad." Sesungguhnya dengan-dengan saq puasa nike, wayen saq bebuka puasa, ndeq yaq tetolak doa. Kenyengken saq buka puasa. Maka ibu-ibu tiang, bil khusus niki saq meriap leq bale, ndaq ni wah ndaq ngebang magrib, masih begilian nike leq pawon. Begorengan leq pawon. Inaq wah ngebang, au anak kebaitan, kurma tie juluq unin, tokol juluq inaq bedoa nike waktu mustajab untuk berdoa ketika buka puasa nike. Jadi makanan sering tiang sampaikan juga niki, makanan berbuka nike dendeq siepan kenyeken ngebang nike ndaq. Bapak-bapak yang beli buka puasa juga dendeq karing semendaq yang ngebang tu udah beli. Ya, 10, 15 menit sendeqman ngebang magrib nike sampun siap selapuq. Put pada tokol nike ngaji juluq mana-mana 5 menit, zikir mana-mana 5 menit, nggih, baru kemudian berdoa, mohon kepada Allah mustajab doa kita. Ini yang menyebabkan bulan Ramadan berkah. Kemudian bulan Ramadan niki di dalam satu hadis disampaikan, "Inna lillahi 'inda kulli fitrin utaqa minan nar." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala setiap wayen bebuka puasa manusia membebaskan banyak manusia dari neraka. Bahkan Al-Imam Ibnu Rajab Al-Hambali di dalam kitabnya Lataiful Ma'arif fima li mawasimil 'am minal wadhaif, beliau menerangkan hadis marfu dari Ibnu Abbas, bilang wayen bebuka puasa nike jamaah tebebasan siq Allah Taala sejuta manusia dari neraka. Napi kenen tebebasan jamaah? Dengan saq sebener yaq tame neraka laguq tebebasan siq Allah Subhanahu wa Taala. Kenapa? Karena ibadah yang dia lakukan di bulan ini. Setiap buka puasa sejuta, setiap buka puasa. Khusus jelo Jumat, kata Ibnu Abbas dalam hadis tersebut, khusus jelo Jumat nike setiap jam sejuta. Setiap jam sejuta. Lemaq taoq saq lueq laloq jamaah, leq malem Idul Fitri. Leq malem Idul Fitri nike pire saq tebebasan bilang malem sejuta, plus bilang setiap Jumat nike bilang jam sejuta, berapa totalnya? Itu jumlah yang dibebaskan pada malam Idul Fitri. Nah, ini berkahnya bulan Ramadan, jamaah. Makanya Rasul sampaikan, ada hadis yang dikutip, "Illam yughfar lahu fi Ramadan, famata yughfar?" Ande ndeq teampuni dosa leq bulan puasa niku, leq piran malik jamaah ton teampuni dosa. Iftaradallahu alaikum siyamahu. Pada bulan Ramadan niki Allah wajibkan puasa bagi kita. Dan puasa niki menjadi rukun, puasa bulan Ramadan menjadi salah satu di antara rukun Islam. Dan puasa niki jamaah, ini satu-satunya ibadah yang Allah umumkan bahwa puasa ini menjadi miliknya. Kullu amali ibni Adama lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bih. Selapuq amal anak Adam niki ye epean. Ni firman Allah dalam hadis qudsi. Selapuq amal anak Adam, amal manusia ni epean. Illa siyam, kecuali puasa, aku epean, firman Allah. Napi maknanya aku epean? Ini namanya idhafatut tasyrif. Napi kan idhafatut tasyrif? Penisbatan untuk menunjukkan kemuliaan. Napi maksud? Contoh jamaah maraq misal araq dua dengan saq sodoq montor leq bale. Dengan saq pertama niki pisaq tu, pisaq sodoq montor leq bale. Dengan saq kedua tuan guru sodoq montor leq bale ente niki. Nggih, kira-kira mbe saq yaq lebih jagaq, montor pisaq atau montor tuan guru? Montor tuan guru tejagaq jamaah. Nggih. Anak demen mele taek jok montor tuan guru niki si tepepek ndaq taek tie tuan guru epean oh niki. Sila. Niki baru saq tuan guru epean doang wah meniki entah tejaga jamaah napi lagi puasa yang Allah bilang ini milikku firman Allah. Puasa ini milikku firman Allah. Aku epean puasa tie. Angkaq mohon maaf, ndaq tegati macem-macem bae saq puasa niki Allah ngepen amal niki. Allah yang punya. Baru-baru niki montor lantaran saq niki tuan guru epean, gubernur epean, anak tian sentuh doang montor niki si tepepek ndaq sentuh tuan guru epean, ndaq sentuh gubernur epean. Yo napi lagi Allah Taala saq ngepean jamaah. Dan puasa niki kata Allah milikku, aku epe puasa tie, itu firman Allah. Maka jangan dinodai, jangan dicederai. Dendeq kotoran puasa ente niki jamaah. Bermintan kotoran puasa niki, dikotori puasa ini dengan hal-hal yang membatalkan pahala puasa. Ndeq napi saq ngembatalan puasa. Lamun teandek diriq, langan napi saq ngembatalan puasa nike jauh li biasa, ento leq masih kodeq pade puasa jamaah, ndeq temangan, ndeq tenginem nike leq masih kodeq. Wah biasa ente nike. Laguq saq sengke nike jamaah saya andek diriq telangan saq ngembatalan puasa, ngembatalan pahala puasa. Napi contoh saq ngembatalan pahala puasa nike? Gibah, iur dengan. Ne kedung tokol saling goret terus ne timbalan iur dengan jamaah. Kadang di santren tau niur dengan saya anti sembahyang Isya. Nggih, ndot julu ndeq nuleq demen saq engkah sembahyang magrib nike laun, tu nuleq engkah sembahyang Isya. Nah, nu saq nganti sembahyang Isya, kulun bae iur dengan, bengaq isi di masjid tau. Baru saq Allahummaghfir lana, unin berdoa. Kulun, goret batu leh, ketawa ke aoq, unin belu-beluan terus iur dengan masjid tau, silaq nike. Leq zaman Nabi, jamaah araq due nine. Nggih. Ie nyeken puasa, paroh mate siq bedaken. Aran ke nyeken puasa, bedaken bae. Nggih. Pun telaporan jok Nabi, "Ya Rasulullah, araq niki due nine, ya roh mate." Ie siq bedak, mungkin nyeken puasa saq nine niki. Nggih, saq pertame Rasul ndeqn telengoq mule siq Nabi, fa'arad, Rasul ndaq peduli. Ampun fadzukirata, ampun tesebut sai saq due niki, oh niki due nine niki ya Rasulullah, oh, suruh dateng menu, fada'ahum. Dipanggil keduanya. Demen pade leq julu Nabi taun, fa amarahuma an yataqayya, ampun tesuruh ngutaq siq Nabi. Faqa'ata mil'a qadahin, ampun ngutaq jangken penoq takaq nike siq utaqan. Nggih, ember, badeq sing tetakaq nike, qadah itu wadah itu, tempat malah ember, penoq siq utaq. Napi sin utaqan? Qa'ata mil'a qadahin daman wa sadidan wa qayhan wa lahman abita. Saq sin utaqan nike daraq, nanaq, nat, daraq, nat, kance, jangan, berek, daging busuk. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innahuma shamata amma ahallallahu lahuma." Oh, saq due ni ie puase langan sesuatu saq tehalalan siq Allah. Napi maksud? Ie pade andek diriq langan mangan nginem. Aran dengan puase, andek diriq langan mangan nginem. Dan halal makan minum. Saq due ni kenyeken andek diriq langan sesuatu saq tehalalan siq Allah makan minum. Wa aftarata bima harramallahu alaihima, laguq ie pade batalan puase. Base Nabi, padahal kenyeken pade puase tesebut batal siq Nabi. Ie pade puase langan mangan nginem, laguq ie pade batalan puase dengan sesuatu yang telah diharamkan oleh Allah atas keduanya. Idza jalasat ihdahuma ilal ukhra, lamun kedung kumpul saq due ni, ja'alata ya'kulani luhuman nas, mulailah keduanya memakan bangkai saudaranya. Napi kenen? Mulain iur dengan. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Niki saq ngembatalan pahale puase. Jaga jamaah. Makanya ada ungkapan seorang sahabat, "Fa idza sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuk." Lamun pade puase, adin milu puase mate, adin milu puase kentok, adin milu puase elaq. Ahwanu shaumi tarkul akli wasyurbi, puase saq paling ringan, puase saq paling deang nike napi? Meninggalkan makan dan minum, itu yang paling ringan. Nah, niki jamaah, karena sekali lagi ini milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iftaradallahu alaikum siyamahu. Tuftahu fihi abwabul jannah, tebukaq leq bulan niki lawang surge. Napi kenen tebukaq lawang surge? Ada dua tafsiran para ulama. Yang pertama, ya, tetu tebukaq lawang surge niki sebagaimana makna haqiqah ala haqiqatihi, dibuka dia pintu surge. Saq kedue, memang leq bulan niki tesemanget beribadah jamaah. Tetu. Angkaq dendeq, laguq dendeq sekali-kali raosan dengan saq baruq balik penggitan taek terawih. Ndeqn wah penggitan taek masjid, jamaah betumben-tumben leq bulan puase taek masjid. Adeq silaq jamaah, dendeq ite jari penghalang terus. Lah tumben taek kune mengkah taek dengan gile ite mauq dose jari nike jamaah. Adeq mbe silaq. Alhamdulillah saq taek balik ie lantaran ie mauq hidayah ampun pacu seterus. Nggih. Tumben lah, tumben kerengah suare ngaji. Ini alhamdulillah. Dia masih tergerak untuk membaca Al-Quran. Timaq saq sementare niki leq bulan puase, mudah-mudahan inggas bulan puase berlanjut karena hidayah yang dia dapatkan di bulan ini. Semangat orang beribadah di bulan niki. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim, ditutup pintu-pintu neraka. Di bulan niki napi maknan ditutup pintu-pintu neraka? Ala haqiqati saq pertama itu tutup. Tutup pintu neraka niki. Yang kedua, memang orang bermaksiat di bulan ini ndeqn saq putih semangat lalo maraq biase. Ya. Dan mudah-mudahan niki jamaah dendeq tegati maksiat di bulan Ramadan niki adin saq ndeq pade batal puase. Yang terakhir, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita lanjutkan insyaallah di pertemuan pekan depan biiznillah, Rasul bersabda, "Wa tughallu fihi syayatin." Setan-setan dibelenggu di bulan niki, di bulan Ramadan. Nggih. Nah, niki base Nabi terus niki gambaran kita. Ye bulan niki bulan berkah, terbuka lawang surga, tertutup lawang neraka, setan-setan tegeteng leq bulan puase, masih maksiat tipaq Allah, peberembe malik jamaah entan tadi saq pacu. Meniki wah entan tepiaqan siq Allah Ta'ala suasana yang begitu luar biasa agar kita bisa beribadah di bulan ini, masih temaksiat tipaq Allah, peberembe entan malik. Makanya salah seorang sahabat mengatakan, "Illam yughfar lahu fi Ramadan, famata yughfar lah?" Falan yughfar lah. Andai ndeq teampuni dose leq bulan puase niki, berembe entan ie teampuni leq bulan-bulan saq lain malik. Ya, maka mari jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maksimalkan betul keberadaan kita di bulan Ramadan niki. Kita yang butuh beribadah. Ite saq butuh pacu, adin saq lueqan jauq tesango lemaq tipaq Allah Subhanahu wa taala, agar kita semua insyaallah masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilm, wa barakatan fil rizq, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa du'aana wa tilawatana wa sadaqatina wa jami'a ibadatina ya arhamar rahimin. Allahumma تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Tiang tunas maaf sekiranya ada salah perkataan, salah ucapan tiang, tiang tunas maaf sebesar-besarnya. Terima kasih atas segala perhatian. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم.